Si tu valor depende de tu rendimiento, nunca te vas a sentir suficiente. Desde muy pequeños nos acompaña un sistema métrico que se va guiando en base a resultados estadísticos, notas, logros, productividad, y nuestro cerebro aprende por asociación. Si valgo cuando rindo, entonces dejo de valer cuando falla, porque es totalmente normal que el rendimiento vaya fluctuando, pero tu valor no debería ser así. No te exiges porque vales, sientes que vales solo si rindes. Así que guárdalo para cuando sientas que no eres suficiente.